Poznajmy bogactwo roślin na naszym boisku. Początek listy otwiera koniczyna łąkowa, która ma charakterystyczne różowe kwiatostany. Niedaleko widać piękne skupiska koniczyny białej. Jest i koniczyna żółta, zwana też lucerną nerkowatą. Listę traw otwiera pesz właściwy. Z pozoru uroczy, lecz jest to bardzo trudny do wyplenienia chwast. Tuż obok rośnie stopłosa dachowa z pięknymi kwiatostanami typu wiecha. Przejdźmy teraz do wichliny rocznej, która jest jedną z najbardziej pospolitych traw. Na skraju boiska, w miejscach zacienionych, możemy spotkać glistnika jaskółcze ziele. A teraz jaskier polny, który w przeciwieństwie do glistnika preferuje dobrze oświetlone miejsca naszego boiska. Przed nami babka zwyczajna, wszystkim dobrze znana jako środek na otarcia i drobne rany. Tuż obok mamy jej kuzynkę, babkę lancetowatą, którą można rozpoznać po długich, wąskich liściach. A teraz Capsella bursa pastoris, czyli tasznik pospolity z pięknymi sercowatymi owocami zwanymi łuszczynką. A na koniec wszędobylski mniszek lekarski, często błędnie nazywany mleczem.